Sialangon Raja, da i do sioloan. Molo nioloan lujuluju ma ro angka panamotan. Molo so nioloan olo ma ro angka lan sipingkiran. Asa binsar ma antong mata ni ari, portak ma mata ni bulan. Asa tangkas hita mangkatai rajanami raja bolon, tulang na burju. Pasahatonnami ma antong pinggan panungkunan. Emma tutu. Amangborunami, pasahat hamu pinggan panungkunan on tu hulahulanta. Mauliate mardongan sangap jumolo tapasahat tu Amanta na martua Debata, na mangalehon hahipason las ni roha di ulaonta di bagasan partingkian on, sahat hami tu pogu ni alamanmuna di bagasan las ni roha, nang songon i hamu saluhutna amangborunami, riap jala las do rohamuna tutu manjangkon hami hulahulamuna di bagasan partingkian on. Jala adong dipasahat hamu dison pinggan pasu na hot di hundulanna. Anggiat ma tutu mamasumasu Amanta Debata di ulaonta di bagasan partingkian on. Laos adong di atasna i ma napuran sirata uruk hasoloman ni boru ni raja. Anggiat ma antong rata pansamotan, rata panggabean, rata nang angka siluluanmuna tu joloan ni ari on, amangboru, asa dohononnami ma napuran tanotano, rangging masiranggongan. Tung badanta pe padaodaoan on, tondinta ma tongtong masigomgoman. Emma tutu. Laos adong di atasna i ma boras sipir ni tondi, asa anggiat ma tutu pintapintanami tu Amanta Debata di ulaonta di bagasan partingkian on, anggiat ma di hamuna amangborunami, di parbue na pir na pinasahatmuna tu hami di bagasan partingkian on, asa anggiat ma tongtong torop manjuara angka pomparanmuna tu joloan ni ari on. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi ni hamuna saluhutna amangborunami, lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu, rajanami. Laos adong dibaen hamu dison i ma ringgit na marmata na sinera ni pamarenta, i ma na nidokkonna rupia, sipalas roha ni natorop, sipalas roha ni amanta raja, anggiat ma tu joloan ni ari on di hamuna amangborunami, tubu ma tong angka silas ni roha, tubu ma angka ria, nang songon i sangap di hamuna saluhutna amangborunami. Laos adong dibaen hamuna dison tanggotanggo na bolon, songon simbol ma on amangboru, di ulaonta di bagasan partingkian on, asa tung ma tutu tanggo di angka pangkataionta, tanggo di angka partuturonta, di ulaonta di bagasan partingkian on, tangkas do huboto hami, di ulaonta di bagasan partingkian on amangboru, ndang na pasahat, ndang na parjolo uhum, molo somba hamu tu hamu hulahulamuna, molo tung pe tutu lambat hamu, adong ma na pinaimana, hatop hamu ro mangadu hami, adong ma na niajuna tu joloan ni ari on, asa dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arinta ma gabe na marhulahula marboru, ai nunga tangkas hita dison masipaolooloan. Emma tutu, rajanami. Alani amangboru, jolo hupasingkop ma jolo i ma pinggan panungkunan naung pinasahatmuna tu hami, asa huuduti hami ulaonta. Mauliate ma, on ma songon pinggan panungkunan tu hita na mardongan tubu, pinompar ni ompunta Raja Siburian. Molo tung pe tu uluan ni punguan Toga Raja Siburian hupasahat, naung rap manjalo ma hita saluhutna, hupasahat ma on tu punguan ni Toga Siburian na adong se-Kota Batam. Tu uluan ni punguan Toga Siburian se-Kota Batam, Raja Siburian, i dia nasida? Jadi parsadaan ma on hupasahat hami boru, bere, ibebere Raja Siburian. Ala nunga dison amangborunami adong parlopes, hamu ma na pasahathon angka tu paribanmuna annon. Jadi hupasahat ma muse sada, i ma tu hahadolingku na gabe panamboli di ulaonta di bagasan las ni tingkian on. Hata ni natuatua mandokkon amangboru, nidurung ma sipora, dapot ma sibahut, molo dung dapot silas ni roha, pinamasuk ma tu hajut. Emma tutu. Alani di hamuna amangborunami, asa tung singkop na uli, singkop na denggan di ulaonta di bagasan partingkian on, nangkaning nunga hujalo hami pinggan panungkunan sian hamuna, hata ni natuatua ma tong, ala tinarik ma hau sungkun, mangihut ma bulung ni halosi, molo dung nijalo pinggan panungkunan, paulakon ma tong na gabe pinggan pangalusi. Pasahat hamu ma, sada ma rohamuna amangborunami laho mangalusi siseanami di bagasan partingkian on. Mauliate ma rajanami, nangkin nunga hupasahat hami tu hamu pinggan panungkunan. Alai mulak do tu hami muse sada na gabe pinggan pangalusi. Na marlapatan do i rajanami, asa sada hami di na laho mangalusi sise ni raja i. Ima tutu. Sada songon daion mual, unang mardua songon daion tuak. Andorang so tauduti rajanami. Gabe, gabe. Asa hupasahat ma jo ondolan ni pinggan pangalusi on. Gabe, on ma ondolan ni pinggan pangalusi di hita saluhutna pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela, boru, bere dohot ibebere. Pinasahat ma tu hamu puang, mardos ni roha ma hamu. Jadi, ias ma rohangku. Jadi, rajanami, raja bolon. Gabe, gabe. Ai didok tulang i do nangkin, molo nidurung porapora, sai olo do mangihut nang sibahut. On ma na nidokna surungsurung silas ni roha, ba pinamasuk ma on ate rajanami tu hajut. Ima tutu. Diuduti raja i ma. Mauliate ma jumolo tapasahat tu Amanta na martua Debata, di ulaonta di bagasan partingkian on, nunga tangkas tutu hundul di kursi na maratur na pinaturimuna amangborunami di ulaonta di bagasan partingkian on, anggiat ma tutu mangatur angka las ni roha, mangatur panggabean, mangatur angka hahipason di hita saluhutna, jala tangkas amangboru, nunga butong hami mangan sagat marlompan juhut, sombu uasnami minum aek na tio na tinahuanmuna, sai anggiat ma tutu pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi, sipalomak imbulu, sipaneang holiholi. Ima tutu. Tangiangnami antong tu Amanta Debata, dipasupasu ma angka na uli, angka na denggan di hamuna saluhutna amangborunami. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua, asa bagot ma na marhalto niagatan di robean. Horas ma hami hulahulamuna na manganhon, tu tambana ma di hamuna amangborunami na mangalean. Dia lalana, dia unokna, dia hatana, dia nidokna, tangkas ma marboaboa amangborunami sian i. Sidotdoti ma hami. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi mauliate ma di Amanta na martua Debata, na pasaorhon hita nuaeng di bagasan na marhahipason dohot di bagasan na marlas ni roha. Asa adat do tutu ugari sinihathon ni ompunta Mulajadi, siingoton ma ni patari ulahononton di sulu balangari. Asa artia do mula ni ari sipahasada bona ni bulan. Nunga marnatampak hita saonari, sai tongtong ma antong hita di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Ima tutu. Nunga hundul hita tu di atas ni kursi maratur songon singkat ni amak tiar. Asa tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorason, tumpahon ni Amanta na martua Debata di hita saluhutna, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Ima tutu. Di na manise ma tutu raja i tarsingot tu hata ni inda sintuhu masak na hupatupa hami i. Rajanami, raja bolon, tulang na burju, andorang so hualusi hami sisemuna i, hami pe antong tonggohononnami do i tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat gundur pangalamuni ma i antong ansimut sipangalambohi, pamurnas ma i tu dagang, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili, sipaneang holiholi. Asa sitiptip do simarhompa, golanggolang anggo pangarahutna. Uli otik godang so sadia na hupatupa hami i, rajanami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Nunga bangkona i tutu, rajanami, jolo ninangnang do asa ninungnung, jolo nipangan asa nisungkun. Na manungkun ma raja i di hata ni inda sintuhu masak na hupatupa hami i. Anggo hatana, rajanami, panggabean parhorasan do. Mauliate ma tutu amangboru na burju di ulaonta di bagasan partingkian on, nunga tangkas be tutu dipaboa hamuna sintuhu ni sipanganon naung pinasahatmuna tu hami panggabean parhorasan. Anggiat ma tutu ditambai Tuhan di hamuna panggabean, sinur ma nang pinahanmuna, gabe ma na niulamuna. Mangomo ma antong hamu sian angka na niula ni tanganmuna, asa ditambai Tuhan angka pasupasu na uli na denggan tu hamuna di bagasan partingkian on. Jala tangkas do amangboru dohononnami tu hamuna, nang songon i dengke na mokmok na hupasahat hami tu hamuna. Molo tung pe i dalannami rajanami pasahathon dengke sahat, dengke sitiotio tu hamuna amangborunami, martamiang ma antong hamu tu Amanta Debata, asa gabe na uli gabe na denggan di hami hulahulamuna, nang songon i di hamuna saluhutna amangborunami. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua, asa titik ma sihompa, hodong ni lae sipingkulan ni ruma. Otik so sadia pe dengke na hupasahat hami tu hamuna saluhutna amangborunami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Tangkas ma tutu amangboru, urutannami di ulaonta di bagasan partingkian on, Ala marangkup do na uli, mardongan do na denggan, siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan, sibegeon ni sipareon, singoton ni angka raja. Di ulaonta di bagasan partingkian on, tangkas do tutu di hamuna amangboru nami, di na ro hamu nantoari sada mandapothon hami tu bagas ni anggi nami on. Nunga adong di angka pangkataion na naeng sipasahatonta di bagasan partingkian on, na pasahathon sulang-sulang pahompu hamu tu hami di bagasan partingkian on. Amangboru na burju, molo sian hami hula-hulamuna, dohonon nami, aek na tio do hami jala riongon ni pangkepas. Hula-hula na basa do hami na ringgas mamasu-masu di ulaonta di bagasan partingkian on. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma marboa-boa amangboru nami sian i. Sidok-doti hami. Mauliate ma di hamu raja nami. Asa pat ni gaja ma inna tu pat ni hora. Anak ni raja do hamu raja nami jala na bisuk marroha. Tung manat do hamu manangkasi na solot di ate-ate nami dohot na gompang di pusu-pusu nami. Raja nami, raja bolon, adong do hata ni na tua-tua na mandok asa bona ni aek puli ma inna di dolok ni Sitapongan. Marangkup do tutu na uli, mardongan do na denggan. Emma tutu. Angkup ni panggabean parhorasan i, tangkas ma hami antong marboa-boa, asa tangkas uju Purba, tangkas ma nang uju Manabia, asa tangkas tutu hita maduma, jala tangkasan ma antong nang di na mamora. Alani tangkas ma hami marboa-boa. Emma tutu. Raja nami, raja bolon, tulang na burju. Di ari-ari naung salpu, di pulu-pulu taon naung salpu, i ma di parsaut ni dahahang on dohot borumuna, boru ni raja i. Di hatiha i raja nami, pajolo holong nasida, papudi adat dohot papudi uhum. Alai nang pe songon i raja nami, di angka tangiang dohot angka pasu-pasu naung pinasahatmuna tu Amanta na martua Debata, gabe do dahahang on maranak dohot marboru. Jala di las ni rohana di na sai laos sai dirimangi do. Singkop do nian anggo parrumatanggaonku anggo marhite-hite ugamonta. Alai hurang singkop dope parrumataonna anggo marhite-hite adat sihabatahonta. Mauliate ma di Amanta na martua Debata na pasahathon angka pasu-pasu, tarlumobi angka jampalan na lomak. Dung dirimangi dahahang on, pintor didapothon na tua-tua i. Asa lumbang ate-atengku bapa, ingkon gararonku do adat tu hula-hula i, i ma nidok dahahang on tu damang on di hatiha i. Emma tutu. Jala laos i ma sintuhu ni hulaonta di bagasan sadari on raja nami. Molo pe tarlambat na adong do na pinaimana raja nami. Alai pos do roha nami, molo pe na tarlambat nuaeng hami manggarar adat na gok tu raja i, anggo tangiang dohot pasu-pasu i tangkas do hujalo hami. Suang songon i ma nang di ulaonta di bagasan sadari on. Pos do roha nami, anggo tangiang dohot angka pasu-pasu sai na jaloon nami do sian hamu hula-hula nami. I ma anggo sitangkasna raja nami, sidok boti ma hami. Mauliate ma tutu di hamuna amangboru nami raja i Marpaung Solak Malela. Sitangkas ni na uli, sitangkas ni na denggan di ulaonta di bagasan partingkian on, nunga tangkas be tutu hamu marboa-boa. I ma di boru nami di taon naung salpu, naung marhasohotan dohot hela nami. Tangkas do tutu hupaihut-ihut hami amangboru na burju, di angka uli ni basamuna tong na marhula-hula tong tu hami di bagasan partingkian on. Molo tung pe tutu amangboru, hatop hat adong na niaduna, lambat adong na pinaimana. Tung pe lambat hamu ro mandapothon hami di bagasan partingkian on. Las do roha nami mardongan tamiang nami, i ma tu hela nami dohot tu boru nami, tarlumobi ma tu pahompu nami. Na i do tutu na pinasahat ni hela nami dohot tu boru nami tu hami di partingkian on, asa jolo marparbue angka na niula ni tangan nasida, ro nasida pasahathon somba ni adat somba ni uhum tu hami hula-hulamuna marga Siburian, nang songon i saluhutna hula-hula nami. Molo tung pe raja nami di ulaonta di bagasan partingkian on na pasahat batu sulang hamu tu hami hulahulamuna marga Siburian dohot uduranna saluhutna. Alani las ma rohanami manjangkon hamu, diuduti ma ulaonta amangboru, manang na songon dia angka naung tahatai di ari naung salpu, tangkas ma amangborunami martarias sian i. Mauliate ma rajanami, sai ditolopi hamu do angka pangidoannami. Rajanami, raja bolon, tulang na burju. Di ari-ari naung salpu nunga nangkok hami tu bagas ni raja i. Di na laho manangkasi somba ni uhum, somba ni adat na naeng sipasahatonnami tu raja i. Di hatiha i rajanami, nunga dapot dos ni rohanta. Ia somba ni uhum, somba ni adat na naeng sipasahatonnami tu raja i, godangna 18 juta rambu pinudun. Ima tutu. Jala di hatiha i rajanami nunga hupasahat hami bohina, godangna 15 juta. Jala di bagasan partingkian on ma rajanami didok rohanami, na naeng manggohi, na hurang gohi ma hami rajanami. Ia molo sian pangidoannami rajanami, asa mangarade ma raja i, asa ro hami mangadophon raja i dohot pahompumuna di na laho pasahathon somba ni adat, somba ni uhumnami marhite-hite na pasahathon sulak-sulak pahompu. Sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma tutu di hamuna amangborunami, nunga tangkas be tutu ditariashon hamuna di ulaonta di bagasan partingkian on. Alani pe amangboru, tonggo sungkunonnami angginami on di angka pangkataionta di angka ari naung salpu, boha di ho poang anggi hasian, ima di ulaon ni borunta di bagasan partingkian on na laho pasahat batu sulang nasida tu hita. Nunga tung apala las be rohanta songon na pinasahat ni amangborunta raja i Marpaung tu hita. Alani las ma rohamuna manjangkon hita, boha. Gabe ma jala horas amangboru, nunga husungkun be hasuhuton di bagasan partingkian on. Alani borhat ma hamu amangborunami laho pasahat. Nangkin nga hupaingot, asa unang laho-laho. Mangarade ma raja i, asa ro hami rajanami. Di hamu parmusiknami. Naeng ro ma hami pasahathon somba ni adat, somba ni uhumnami sian Raja Marpaung. Mangadophon raja ni hula-hulanami, raja i Siburian. Alani baen damang ma gondang na hombar tusi. Horas. Mauliate ma di Tuhanta, rajanami, raja bolon, tulang na burju. Dison nunga hugopi hami somba ni adat, somba ni uhum na naeng sipasahatonnami tu hamu rajanami. Adong hata ni natua-tua na mandok, habang amporik marlipik, habang sionggang marbabang. Gabe do parsinamot na otik, gabe do nang parsinamot na godang. Alani uliti godang so sadia, las ma roha ni raja i manjangkon. Sidok boti ma hami, tajalang ma. Jadi mauliate ma tutu di ulaonta di bagasan partingkian on, di na ro hamu amangborunami pasahathon batu sulang tu hami hula-hulamuna marga Siburian, nang songon i tu horong ni hula-hulanami. Nunga tangkas tutu hujalo hami di bagasan partingkian on, sai anggiat ma tongtong pinta-pintanami tu Amanta Debata, dipasu-pasu ma angka na uli, angka na denggan di hamuna amangborunami, nang songon i di angka pahompunami, dilehon ma tong imbur-imbur magodang di angka na menek, na di parsikolaan dilehon ma tong hapistaron, di angka na mangalului parkarejoan dilehon ma tong parkarejoan panjampalan na lomak, asa boi denggan baenonmuna saluhutna singkop angka berenami tu joloan ni ari on, asa dohononnami ma songon hata ni na matua, asa bulung ni silinjuang ma lomak so binaboan, tusi hamu saluhutna amangborunami mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaulian. Songon i ma hatanami, sahat ni hatanami tu hamuna amangborunami. Tarlumobi ma di hamuna hula-hulanami, Raja i Lubis, tulang nami, bona tulang nami, tulang rorobot nami, nang songon i hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo, nang songon i raja ni dongan sahuta nami. Di ulaonta di bagasan partingkian on, raja ni hulahula, nunga hujalo hami na gabe somba ni uhum, somba ni adat ni hulahulanta Raja i Marpaung, i ma tu hami hulahulamuna. Molo tung pe hami raja ni hulahula na manjalo, i ma somba ni uhum, somba ni adat di ulaonta di bagasan partingkian on, martamiang ma hamu tu Amanta Debata, asa dipasupasu gabe na uli, gabe na denggan di hami, tarlumobi ma di pahompunta tu joloan ni ari on. Songon i ma pangidoan nami tu hamuna saluhutna, i ma horong ni hulahula nami, sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Alani i ro pe annon hami laho mandapothon hamuna di ulaonta di bagasan partingkian on. Alani i tu hamu inang boru Lubis, ala nunga tangkas dison dipasahat hulahulanta, i ma batu sulang tu hita na mardongan tubu, denggan ma inang baen on, asa boi singkop ulaon ni borunta on na gabe siulaonta di bagasan partingkian on, las ma roha ni dainang laho manjalo. Jadi nunga singkop be hujalo hami, amang boru, songon batu sulang na pinasahatmuna tu hami, asa tarida ma nian angka panggurgurina dohot panggohi na hurang gok, pasahat hamu ma amang boru, i ma tu damang songon protokol nami. Molo tu ahu nangkaning nunga tangkas be dipasahat hamu. Gabe ma jala horas di hamuna amang boru nami, alani amang boru mangalangka ma hita. Songon di ulaonta di bagasan partingkian on, ala tangkas do na pasahathon batu sulang nama hamu, ndang na gabe panandaion be. Sijaloon nami tu hamuna. Sulang na gok nama songon pasituak na tonggi di hami angka na mardongan tubu, nang songon i di hulahula nami saluhutna, alani asa mardalan ma amang boru nami pasahathon tu sijalo bara. Sijalo bara. Dia ma hasahatanna, raja nami? Sijalo bara, Pak Gita manang na Ompu Gita. Idia ma nasida? Simolohon Bapak Anju boru Tarihoran. Dia hasahatanna, raja nami? Ro hamu agak tu jolo, pasahat on. Pasahat hamu ma muse tu paribanna P. Tobing boru Simatupang. Dia halakna hasahatanna, raja nami? Idia nasida? Pasahat hamu ma muse tu hulahula nami Raja i Lubis. Tulang na burju, di ulaonta di bagasan partingkian on, pasituak na tonggi dope on, songon patujolo ni ulaonta di bagasan partingkian on, anggo annon na manjalo pasituak na tonggi sian raja ni pamoruonta Raja i Marpaung, pasahaton nami do partingkian tu hamu, pasahat hamu ma tu hulahula nami Raja i Lubis. Pasahat ma, pasahat ma amangboru. Ma, nga sahat be raja nami, uduti raja i ma. Pasahat hamu ma muse i ma tu parorot. Parorot. Dia hasahatanna raja nami? Silitonga boru Siburian. Jadi pasahat hamu ma muse tu todoan sada. Todoan sada. Dia ma hasahatanna, raja nami? Pak Serin boru Damanik. Todoan dua Pak Wasti boru Regar manang na Pak Nepi. Ise ma hamu, harus i roha. Pasahat hamu ma muse tu todoan tolu Pak Lindung boru Lubis. Sahat be raja nami, dia ma hasahatanna? Asa ingkon be molo tu suhi ni ampang na opat i asa tangkas. Amangboru, molo on sitangkas-tangkas na i nama on pasahaton nami angka parompuan nama saluhutna. On ma boru, bere, ibebere sian pinompar ni i ma anggi nami on, i ma Ompu Gita J. Simatupang boru Pane, pasahat hamu ma 10, laos on ma sahat tu pinomparna saluhutna. Gabe, gabe, gabe. Hasahatanna ma raja nami. Pasahat hamu. Pasahat hamu ma muse. Pasahat hamu 10. Nga sahat be raja nami. Tu ompu na martio Ompu Regar R. Simatupang boru Ritonga 10. On ma tong boru, bere dohot pinomparna saluhutna. Dia ma sahatanna, raja nami? Nunga sahat be, raja nami. Pasahat hamu ma muse Ompu Hiskia boru Pasaribu Sampulu, on ma sahat do tu pinomparna. Pasahat hamu ma muse, tonggo pe bapak na martiro, Pak Amos R. Simatupang boru Pasaribu, pasahat hamu ma 10, on ma sahat tu pinomparna. Gabe, gabe, nga sahat be, raja nami. Uduti raja i ma. Jadi on, amangboru, tolu iboto ni parumaenmuna on, molo on ndang pala ingkon tetap do pasahatonmu sada-sada, i ma Pak Erik boru Lubis, i ma anggingkon. Pak Erik boru Lubis, on ma siangkangan, pasahat hamu ma tu nasida. Sada, sada do, sada. Pasahat hamu ma muse Pak Anju boru Tarihoran. Asa tarida, asa itanda hamu nasida. Kasakitan do ro nasida. Gabe, gabe, raja nami. Pasahat hamu ma muse Pak Esra boru Pardosi. Jadi, uduti raja i ma. Jadi on ma paribanna. Jadi adong do dison dua paribanna, pasahat hamu ma jo tu Pak Yanto Lubis boru Simatupang. Ai dia nasida? Asa tor tanda hamu. I do, tor sigap-sigap hamu. Pasahat hamu ma muse Pak Palge Gultom boru Simatupang. Nga sahat be, raja nami. Jadi on ma muse tu ompung na martinodohon nama. Gabe, gabe. Ompung na martinodohon. On ma boru, bere, ibeberena tu sudena pinomparna, angka naung marhasohotan, Ompu Karlina boru Damanik, pasahat hamu ma 20, on ma tong sahat tu pinomparna saluhutna. Dia ma hasahatanna, 20, raja nami. Pasahat hamu ise manjalo. Pasahat hamu ma muse Ompu Rotua manang na Pak Wasti. Pasahat hamu ma muse, on ma boru, bere, ibebere dohot tu pinomparna, pasahat hamu ma 20. Jadi on ma muse tu ompung na martinodohon, Ompu Rori manang na Pak Heri boru Munte, pasahat hamu ma 10 tu nasida. 10, 10. 10. Hasahatanna, raja nami. Pasahat hamu ma muse tu Ompu Rangga, Ranggo Parlindungan na mangalap boru Lubis, pasahat hamu ma 10, on ma tong tu pinomparna. Gabe, gabe, raja nami. Nunga sahat be, raja nami. Uduti raja i ma. Pasahat hamu ma sada nai Ompu Gordan, sahat hamu ma tong 10 tu nasida. Gabe, gabe. Jadi pasahat hamu ma, i ma sude dohot tu pinomparna, langsung damang ma na pasingkophon. Pasahat hamu ma tu hami na mardongan tubu, pinompar ni ompunami Raja Siburian, opat ma hami na marhahamaranggi, hali opat, lean hamu ma 17, tu pinompar ni ompunami Raja Siburian na adong se-Kota Batam. Pas baen hamu, ingkon pas do bagian ni pengurus nami on. Dia ma hasahatanna, raja nami? Di dia BPH-ta, pasahat hamu, opat hita na marhahamaranggi. Tor bagihon hamu ma annon, on ma boru, bere, ibebere saluhutna, Raja Siburian. I do, nga sahat be, raja nami, uduti raja i ma. Jadi pasahat hamu ma jo muse tu pariban nami boru Lubis. Pariban nami boru Lubis, tor lean hamu jo lima tu nasida. Molo tung pe annon adong na hurang, boi ma annon hulahula nami manjalo tu nasida. Pariban nami boru Lubis. Hasahatanna ma, raja nami. Dia ma hasahatanna? Pasahat hamu ma tu anggi doli na, tu haha doli nami raja i Togatorop lima. On ma boru, bere, ibebere, haha doli Togatorop. Hahadoli Toga Torop. Raja nami. Tu dia ma nasida? Jalo hamu, adong nangkin hubereng. Hahadoli Toga Torop. Pasahat hamu ma muse tu hahadoli nami Raja i Sianturi lima, pasahat hamu. On ma boru, bere, ibebere. Gabe, gabe, hasahatanna ma raja nami. Pasahat hamu tu hahadoli Sianturi. Jalo jo, pasahat tu hahadolinta i. Pasahat hamu ma tu boru nami naung loja manghobasi ulaonta di bagasan partingkian on, na husurusuru hami nasida, hubereng hami dison dua nasida marlopes, pasahat hamu ma jo dua tu nasida. Tarbaga baen hamu, on do angka na hulojalojai hami di ulaon nami. Pos roham pariban. Tangkas do i. Pasahat hamu ma tu dongan sahuta nami na sian Sagulung Abadi lima dohot pemerintah setempat. Sagulung Abadi, dongan sahuta, pasahat hamu ma lima tu nasida. Pasahat hamu ma tu pangula ni huria na mambuka ulaonta di bagasan partingkian on. Pasahat hamu tu pangula ni huria. Pangula ni huria GPdI. Pangula ni huria GPdI. Tu hasuhuton i pe boru pasahatonmuna i, dipasahat nasida do tu pangula ni huria. Iya. Abang ma naung pasahathon ate molo ndang dison pe nasida. Oke. Pasahat hamu ma tu parmusik asa tio musik ni nasida, pasahat hamu opat nasida disi, pasahat hamu ma opat tu nasida. Gabe jala horas. Jadi di hita na mardongan tubu, pinompar ni ompunta Raja Siburian, nang songon i hahadoli Toga Torop, nang songon i saluhutna undangan nami di bagasan partingkian on, songon batu sulang naung tajalo sian raja ni pamoruonta Raja i Marpaung, molo adong pe na hurang singkop, rade dope hami naeng manjalo di ulaonta di bagasan partingkian on, alai molo naung singkop, alani hupasahat hami ma muse, i ma tu hulahula nami Raja i Lubis, hamu ma na manjalo songon pasituak na tonggi sian amangborunta Raja i Marpaung, pasahat hamu tu nasida.